Ewo, ewo, mama. Ah, Oga, welcome. Titilayo, Titilayo. Yes, Oga. Yes. So, Titilayo, you see, things change, and we have to go. We have to go. Yeah, It's unfortunate, I know. Yeah. And I want to thank you on behalf of me, Goodluck Jonathan, and my wife, my wife, and everybody inside Aso Rock. We want to thank you for your service. Thank you. If we have dedicated people like you, we will be staying here for another 4 years. Yeah, welcome. But it's okay. It's okay. We want to give you this so that you take care of your family. Thank you, And find something for yourself. Useless man. Take care of what? She helped us. For 5 years. Ordinarily to win election, you no fit win. She was cleaning your house. You don concede. You give Baba. Madam, no vex. Shut up, make I hear word. Wait, wait. Is this your mouth that caused us to lose election? No. You keep talking, talking, upsetting, Oh, piss off everybody, when you no dey talk, you win election. I want to thank you for what you did. You still dey give her money, you dey collect, you dey collect. Madam, this one na my own. Yeah, madam, leave me alone. Hey! You dey befriend am. All the money, You dey befriend am. all the money they give you. You dey clean am. All the governors give you money. You dey clean am. Eh? You dey collect am. Yeah, all the money, Madam, the governors You are a useless man. Madam. You don do, madam. For $1. No be $1. There is God, oh. Yeah. You never chop enough, eh? No be our money, no be Nigerian people's money. Abeg. So, time don change o. Thank you very much. Jonah, Thank you very much. I go beat you today. See, ordinary house help knows what to do. Ha! You keep talking, big mouth. We don get new boss. Yeah, big mouth. Go back to Okrika. Don't even come to. You go drink today. You go drink today. You go piss for body. Madam, take. Madam, you never chop enough. Leave her alone now. I gave money to Reuben Abati, Femi Fani-Kayode. All of them chop the money. They're all bastards. These are people. These are people who actually work for the government. The people that work for the government. They go carry you go lagoon. Both of you, they go miss you. Lagoon. Na you, we don get new boss for this house. Time don change. Go to Okrika. I don't even want you in Otuoke. Where are my people? Otuoke. I don't want you in Otuoke. Go and get me my drink. Go and get me my. Hey! Your time don pass. Oga, God bless you. Yeah, thank you. Oga, God bless you. Titilayo. Your time don pass. And let me warn you. Let me warn you. Let me warn you. Wetin you go do? The Nobel Prize. Titilayo. Na wetin you go do? Ah, I know where your mama and papa dey. Your time don pass. Ah, hey, hey, make you waka, make you waka. There is God. Patience. Let me warn you. Hey, I sing song. Patience. God open the gate for villa for Jonathan. Patience, patience, patience. God close the gate on top of his head. Patience. Patience, listen. I won't forgive you if I don't get this Nobel Prize. Yeah, you, let me tell you, I won't forgive you if I don't get the Nobel Peace Prize. Wetin be that? If your mouth, what's that? If your mouth Wetin be that? prevents me from getting the Nobel Peace, You no go get anything again. You are not coming to You no dey get anything again anymore. No more Otuoke. Thank you very much for your service. Na her wey dey Oga, God bless you. Ah, because of the thing wey she dey do for you. Titilayo go leave you. Titilayo go leave you. Take, drink. Yes. Piss for body. Thank you. Drink and piss for body. Thank you. Useless man. 2019. Useless man. Win election, you no fit win. Did you even vote for me? You steal all the money. You steal. Dem still no like you. Did you vote for me? Useless man. Did you vote for me? I go Rivers State. Drink. I no dey drink. Oga, you fit run again. I go vote for you. I go vote for you. You fit run again. Titilayo, I go catch you. Madam, in this Nigeria, you no fit do anything. That is not correct. Your time don pass. That is not correct. Useless man. Make you waka. Thank you, thank you, Oga, God bless you. Thank you. Titilayo.